No nii, terekest jälle Preidikul. Nüüd täna vist 3. siis jah, kuupäev. Ja proovib jälle, no seekord siis ahvenat ka kätte saada. Kodus sai siis üks katkine konks 2 terve konksu vastu ümber vahetatud. Ja sai siis siin taga seda saba liimitud üle ja natuke ka nina. Et vaatab. Mitte kedagi teist hetkel peal ei ole siin. Terve järve peal. Et vaatab, kas tuleb keegi veel. Või ei tule. Nii, siit ei taha tulla vist. Proovib kirbuga ka kohe. Ja täna siis jälle tuldud ka siuke. Sai tuldud kell 14.39 peale. Aga selle kohta tuli kommentaar, et vist oli nende veealuste kaardite kohta, nagu ma aru sain, need olid umbes seal 15 minuti kanti, et see osa oleks võinud vahelt ära jääda. Et ma seda ise täielikult läbi vaadanud, aga ma vaatasin natuke, et seal kala oli näha ja siis ma lihtsalt jätsin sisse, ma ei viitsinud nii palju kontrollida, aga noh, enam ei ole mõtet nii teha, niikuinii seal näha ka ei olnud eriti midagi. Nii et jah, teinekord enam nii ei tee. Noh. Puurin mõned augud ette ära ja filmi pärast edasi praegu küll. No nii, augud puuritud ja nüüd läheb siis püügiks, proovib korraks sikuga siit mõnest august. Nii, miski võttis. Nüüd oli ilusti tunda. Miski on olemas. Nii, keegi on all olemas seal. Keegi on seal all, aga ei taha üldse võtta. Nii, okei, siit ei tule vist. Kalu on, aga praegu ei tule. Siin mul oli natuke jõulunaavael, kui siin vaata sula oli, vesi oli jää peal ja mehed jalutasid pealt. Ja, aga jääpaksus oli mingi 22 sentimeetrit. Nii, tundub, et siit ka ei võta siis. Noh, vahetab ritva ja nii, aga proovib kirbuga siis praegu. Üritan veel võtta. Nii, tuleb kirp. Nii, tükk aega olen nüüd püüdnud veel edasi. Kala ei ole tulnud, praegu püüan puigiga, siis proovin haugi saada jälle või suuremat ahvenat. Kohe olen selles kohas, kus eile haugi sain. Peagi seal. Nii. Ja eks vaatab, loodetavasti ikka tuleb ka midagi. Nii. Umbes siit see haug tuli. Et jälle suht järve keskel. Kaldad enam-vähem ühel kaugel seal. Nii, aga tundub, et ei tule jälle. Siis praegu läheb kaldale tagasi. Oi, libe. No, mitte kaldale tagasi, aga kalda poole. Vaatab, kas kirbukal on midagi külge jäänud. Tundub nagu ei ole.
nojah. Ega ei olekski vist saanud ka. Ai, kui kiiresti ikka jätab need augud kinni. Nii, keegi on all. Ei tule vist. Proovib järgmist. See võib olla kinni jätnud. Ai, tegelikult proovib kalda poolt. Nii, aga kus selle läinud on? Võtab mingi kalda poolse augu. Nii, kas see on lahti või? Nii. Ja jää praksub siin ka vahepeal. Vist ei tule siit. Proovib mingit muud auku. See jää praksub juba väga kahtlaselt kogu aeg järjepidevalt. Nii. Ei, see siin on ikka väga kahtlane, mis toimub. Nii, siin on jääsid värske pragu. Vaat see tegigi häält siin, üks pragu, mis siia on tulnud. Noh, see on hetkel üks, aga neid on veel. Siis ma toon enda asjad siit ära kaugemalt. Ei julge väga niimoodi olla peal, kui mingid paugud käivad kogu aeg. Aga jah, nüüd läheb pimedamaks ära ka juba. Ei ole vist mõtet enam kaua proovida. Sikuga proovin veel kalda äärest ja vaatan, et sikule peaks just ikka tulema. Aga täna tundub tulevat siuke natuke lühemat sorti video. No ma arvan, nüüd jäi see kaamerasse ka. Ja ma tundsin seda. Mingi mulin või ma ei tea, kas see on nüüd, et jää läheb katki või veelt tuleb mingit õhku või gaasi või. Nii, miski vist näksas. Ei tule. Nii, nüüd on väga kaldast püük. Tead, et kas nii kaldas on kala või ei ole. Nüüd on juba päris hämar siin. Nii, nüüd vist midagi seal oli. Keegi nagu tahtis võtta. Jah, miski nagu toksib siin. Okei, ei tule. See jääb põhjagu kinni vahepeal. Puurib siis siia veel mingi augu ja proovib, aga ei usu, et tuleb. Mulle talvel rohkem meeldib ka ikka siukse landiga püüda, et mitte kirbuga, sest sellega tuleb nagu üldjuhul suuremat kala ja seda tunneb paremini seda lanti. Mingi gaas tuleb vee alt välja. Kuna voolu veekogu, siis tuleb siia seda gaasi
või oksügeeni hästi palju alla mingi aeg, sellel on vaja välja tulla ju. Ei tule siit ka. Siis hetkel läheb kokku ja nüüd ma näitan teile, mis on hästi kasulikud asjad, mida tasub osta. Oih. Et saaks talvel käed soojaks. Ega tihti on nii, et käed lihtsalt külmuvad ära ja juba käte pärast ei saa olla pikka aega talvel kalal ega väljas üldse. Ja siis ma näitan teile, millega saab endal käed sulenud hoida. Mida mina siis kasutan, on Espiti kuivpiiritustabletid. Mida jah juba unustab. Ja jumala hea on Sipoga põlema panna seda Sipo tulemasinaga. Esiteks ta on piiritus, siis ta on kuuma leegiga. Et piiritusele on hästi tuline leek. Teiseks ta põleb kaua ja ta annab väga hästi sooja. Aga veekindlas kotis on siis süütamiseks, et see asi üldse põlema läheks. Ja niisama igaks juhuks, et kui on vaja suuremat tuld teha paberit ja tikud, sest mul endal Sipot ei ole hetkel. Nii, nüüd peaks teema põlema jääma ka. Ja nüüd saab lihtsalt käed soojaks. Mida ma ei soovita muidugi leeki päris käsi toppida, aga ega sellega ei juhtu ka midagi. Siukese hästi ilusa leegiga põleb. No nii. Mina siis siit koha pealt nüüd lõpetan ära jälle täna. Nüüd on jälle suht pimedaks läinud ja jälle natuke kuud paistab. Põhjus, miks ma täna natuke varem lõpetan. See jää läks siin hulluks, mu jalga all tegi pauku. Ma ei tea, hästi siit näha on, siin on mõra või pragu. Ei julge enam eriti jää peal olla lihtsalt, sest ma ei tea, kuidas see jää käitub. Ta on küll paks, aga ma ei tea. Kui ta järjepidevalt teeb nagu iga mingi 5 sekundi tagant mingeid imelikke hääli, siis pigem ma peal ei ole. Aga jah. Kordus, subscribe, like, comment, veel ükskord comment, siis minge ja vaadake kanalil ka kogukonna postitusi. See, miks ma seda ütlen, sest mulle tundub, et neid ei vaadata eriti. Mitte, et neid ei vaadataks üldse. Aga jah, praegu kõik ja näeme järgmises.